Normalmente bo ta hañ'é den kasonan hopi hopi mas light, hopi i pa kaminda e belang ta hopi ménos. Trobe, no ta un kos ku nos a pasa. Nan buvoorbeeld hopi bia bo ta wak ta pasa ku kasonan di duana, ora ku sierto fraude òf ta wòrdu hende persona ta wòrdu tildá di kometé sierto fraude, nan ta bisa bo sa paga e ta un tipo di bute ta eigenlijk, pag'el anto e kaso a kaba. Den e kaso di di esaki en bèrdat nos tambe a keda tiki verbas paso foral ku Pristin a wòrdu akusá di e parti di di omkoping ku ta tòg un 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 komo ta bisa un akto penal ku tin dos banda. Dus el a straña nos tòg tambe un tiki pero nos tin ku wak ainda den ki efekto esei tin direktamente pa e kaso di e kaso aki di meneer Sievinger. Gewoon en general bo ta bisa lo tabata tin otro akusado sospechosonan ku lo por a bini na remarke pa un transakshon asina aki den e kaso Avestruz? Si bo wak ke tin mas kompania envolví, dus pakiko no? Nos ta megi mak mee ku komo abogado bo ta aserká Ministerio Públiko pa hasiel. Atrobe mi no sa kon el a bai den e kaso spesífiko aki, pero por pasa ku di parti abogado bo ta bo ta aserká Ministerio Públiko pa pa wak e sondia e e oportunidat ni. Komo abogado envolví den e kaso Avestruz, e e areglo ki a sorprendé bo? Nos no a verwachté. Foral ku el a kai di último ora i nos no a tende nada. Nos no a verwachté, esei si ta bèrdat.